Вигодна хвиля оможлївела же би ше по шицких хотарох на велько пирскало, култивовало и шало, та така слика и у Коцурским хотаре, дзе зме наишли и на защиту младей луцерки. Я правим защиту, кертица вдерела. Кертичанка, як да повем, кертица. И то нон-стоп вона мнє прави чкоди. Вона идзе шором, шором идзе и подрива, и, значи, то ту младу требиконїну унїщи. И тераз би, я пробуєм свашта, але я тото цо од вас тераз чул, тото нове дацо, можем я и то пробовац. То ултразвучни розганьовач. Ага. Цо ту? Ми кед гноїме зоз шталским, вецка вона тото роби. Значи, там робене зоз шталским гнойом. Зоз хлївским гнойом. Зоз хлївским гнойом, а ту нє робене. Вона вецка озда глєда тоти там. Хробаци. Хробаци. Гей, гей, гей. Гей, хробаци. Идзе за хробаками. Гей, и прави вам чкоди. И чкоди прави. И тераз би, але чкода, то таке фино, палє, яке то зишло у тей суши. Ириней Фейса єден зоз ритких парастох цо ма статок и хлївски гной хаснує за гноєнє польох и прето му урожаї добри. При таким гноєню єдини проблем зна буц кертица, але хасен вельо векши як чкода. Ґу тому вон нєма проблем зоз финансованьом шатви. Преда буячка двох, та му кредити нєпотребни.